Un problema típico de Cancún es la falta de espacios públicos donde la población pueda acudir con su familia a pasar un buen rato para convivir y distraerse. Y si a esto se le suma la contaminación de las pocas áreas verdes que existen en el municipio, prácticamente se reducen los espacios para la comunidad. Este es el caso del área verde que se ubica en la calle 103 Norte y Primavera en la región 94, donde gente inconsciente durante años ha utilizado este parque como basurero clandestino y los delincuentes lo utilizan como guarida. La verdad que como ciudadanos debemos aportar lo mejor, porque nosotros mismos damos al mal ejemplo y pensamos que las autoridades nomás tienen la culpa. Nosotros mismos muchas veces venimos y tiramos la basura porque vemos hoyos, pero realmente qué bueno que el gobierno pueda hacer algo por un área como las que vienen haciendo. Pero este sirve para nido de delincuencia porque aquí se meten muchos chamaquitos a robar. También se esconden y en la noche pues atracan a la gente, a los taxis, a todo lo que se les ocurra. Empezar a fomentar educación entre la misma gente y los jóvenes para empezar a cuidar Cancún, ya que pues es una zona turística y nosotros mismos estamos empezando a hacer nuestra comunidad cada día más sucia. En el lugar se pueden observar diferentes tipos de desechos, desde cascajo, envases, botellas, PVC, llantas y hasta sillones. Y aunque en el lugar existen letreros del ayuntamiento donde advierten que a quien sea sorprendido tirando basura o llevando a su perro a defecar al área verde, será multado con la cantidad de 19,000 pesos, a las personas que tiran basura poco les importa y este basurero clandestino crece más cada día. Lo irónico de este caso es que a escasos metros del parque existe un contenedor donde la gente puede acudir a tirar su basura, pero la falta de cultura, conciencia y sobre todo educación genera conductas irresponsables y por unos cuantos padecen este problema colonias enteras. Con imágenes de Germán Espiridión, informó para Notivisión Israel Chávez.